Rupa di Nabi Yusuf cahaya bulan pengesang bulan purnama. Rakyat Musa yang pandang tersiani badan kebidhan terasa. Rupa di Nabi Yusuf cahaya bulan pengesang bulan purnama. Rakyat Musa yang pandang tersiani badan kebidhan terasa. Allah sikati dua laksa peneribe Nabi kanu penyata Allah Bandung agam ngandara mukjizat bermacam-macam rupa. Allah sallallahu Allah ala nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah sallallahu Allah ala nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah suara Nabi Daud cukup lemah lembut anama suara kebidhanangan pekeringan si dusu basi gitar dengan biola. Riak yang tengah dilek kebidhan jadeh lesi ada dengan laju. Yang tengah tada dilek kebidhan jadeh lesi ada dengan laju. Allah sikati dua laksa peribe Nabi kana penyata Allah Bandung agam ngandara mukjizat bermacam-macam rupa. Allah sallallahu Allah ala nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah sallallahu Allah ala nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah Nabi Sulaiman rakan yang terkaya nalain dalam dunia. Awak tegejama dengan radapan angin si atau di bawah. Lalatkan dengan si damandum yang binatang jenuh pegabah. Dengan kuasa Tuhan pilih ya Allah lepo yang kuasa. Allah sikati dua laksa peribe Nabi kanu penyata Allah Bandung agam ngandara mukjizat bermacam-macam rupa. Allah sallallahu Allah ala nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah sallallahu Allah ala nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah saking di Nabi Ayub tumbang ular apa jauhan golda selesara. Rakyat mandum dibenci istri yang tak datari mandum kaji lupa. Namun ketuhanan si dagangnya nanala lalang fikir kudika. Malam kadengan ura mandum nesera ada bapa yang kuasa. Allah sikati dua laksa peribe Nabi kana penyata Allah Bandung agam ngandara mukjizat bermacam-macam rupa. Allah sallallahu Allah ala nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah sallallahu